Tá mé tar éis an scuais a dheara ina chear físa, anis tá sin am roinnt ola agus spíosraí a bhasca le chéile, agus tugad na spíosraí seo teas deas gon na scuais. Mar sin tá rubeag ola olóige, agus rubeag ola hasamún, tá gur níos lú ola hasamún ná an ola olóige mar eall go blas a bhád níos láitra ar an ola hasamún. Chmála sin tá siléis Chipotle, padidir sin deas che, spíosra eile an sin ná cuimín, agus ceangus na spíosraí stiisiúlam paprika deataithe, agus gránaí beag sal an freisin. Tá gur bheith anflathú leis an ola sa chuig mé chuile físe an scuais clúdaí go maith. Agus lí cead go chuid gon ola go isteach sna píosaí cúiseach gon scuais. Agus ar ecinn tú na píosaí beaga siléis Chipotle chuann sé cuma an deas ar an scuais. Anis tá sin am íseo chuir san ain ar fearthart a 3 nóiméad ag 190 Celsius. Nis tá sin am an risotto a thosnú. De an ábhah risotto ginnta le ríis ach bé me sé gúsáid Eorna inniu. Tá cúpla bhuntáiste bhain le sin, ceannach ná go bhás an Eorna go más chuid seo an domhan, agus freisin tá sé rubeag níos éasca bheith obair leis ná ríis. Má tá tú ginna risotto le ríis, déiteach an ríis sar tosnú gramí le chéile ach ní hálinn sé sin le Eorna ina riire. Mar sin tá chun ola olóige chuirteach, Tá rionshá ola olóige an sin mar tá muid ggéird mééis sé deas sever. Agus níos na Oinniún. Chomála sin tá 3 chlóbh gairleoige, geartha mion, agus 3 dhuilleog labhróige. Agus fíon bán. Tá mé gur cúpla nóiméad a thuirt go sin go dtí go méid an talcóil gairleithe amach as an fíon. Agus mar eall bhfuil fíon bán san andan, chéan an risotto seo thar cín le glunne fíon bán. Tá an gáil le feiceáil níos agus tá an balla cheathrar mar sin tá sé nám an Eorna a chuirteach. Mar sin tá an Eorna ar fad clúdaí sa leacht is féidir manis an stoc a chuirteach. Tá muid gur an stoc a chuirteach ina chéire chuid, mar sin cuirméisteach an chéad chuid. Tá tú gur éis sin dhéanana ina chéir chuid sa chuig mé sé cócrocht deas máil agus go mé seans ag an Eorna an stoc ar fad a thuaisteach. Agus be mé cheathrar ag inis sa ríist chun an stoc a líon suas nóair sá. Is cinál an é Salsa Verde ginnta as meas gan go libh na uair agus tá sé tharbheith il-aimimech. Na cóábhar tá sa Salsa Verde ná, scáiliún, persil, mintas, chomála mintas tá dragán an freisin, agus caprais. Tá mé dtír chuníte ar fad a ghearr suas le chéile, agus tá méid ordú an achar drumchlá agus mar sin tá méid ag ordú an méid blas atá air. Tugann mintas dúirt cúna le dílá freisin tar éis béle mór í. Fásan mintas thar cín agus tá sé sort imi as smachtanis i mthirí hain, fásan sé chóhéasca sin. Nach bhfuil an táirn gúil muid an na libhanna álann seo áil an bhliain ar fas. Feicim inis go bhfuil sé nám chile stoc a chuir leis an risotto. Sarás ag an Salsa Verde, anis tá sin am choileród a bhasca le chéile i mabhla. Chomála sin tá mustard Dijon, tugann sé sin kick deas chóp, syrup walpa, rudbeag ola olóige, agus riint sú limód chun sort gearr tríd an ola olóige. Tá sé chó siimplí sin tá tú an chuir do chasteach sa mabhla bháin agus tá sé fíor blasta. Tá mé súla chun an risotto, brana mé cechúilte duna. I risotto tradiisiúnta bfach go leor baine agus uachtar an, agus bíonn sé an trúm, ach tá an legan seo rubeag níos éidirma. Tá mé sása leis an igeach seo, tá sé rubeag cos le leite sin an cinál igeacht tá weit. Mar sin tá cúpla cóábhar eile le chuirteach. Sin mustard Dijon, cailg augusta, agus pesto veganach. Deaghaná bíonn pesto ginnta le cáis parmesan ach tá legan veganach seo ginnta le cnoa cashew. Ítach tá sé réid tíorchanám chun an scuais a thógáil amach as an ain. Tá balla álainn ar seo. Gine an Chipotle an difriocht. Mar sin tá sin am chuileród a chuir le chéile ar Pláta inis.
agus inis píosa gon scuais. Agus an píosa déarnach ná an Salsa Verde. Nachfuil cuma álainn ar sin. Ceapan daoine amantí nach mín bí a bhíganach in an thuailíne ach cínse be tú lán tar éis seo ach ag gram céine níl sé róthrúm. Is íhanlumm an míos seo agus bíonn sé forfa ar fuair sa bhóbhar. Tá sin am is é riáil. Anjas, tá mé an sásta lei seo, sé forfa.